kohasi, mis eelne võrku. Osta ei jääks su missa oma keybind expandid. F. Mul on üldse mingi see... Ma olen üldse vaandud, et... Sessiooni ja kontan mode. Kiire peal. Mul on haamer! Vaata siia, Martin! Oja, taga ka ju. Tere, oodake mind ka nüüd, eks? Lihtsalt viska see haamri maha. Ma mängisin haameriga, eks? Ma olen tunnetud üle. Vaitid. Tule, läksid. Lähme parem värgul. Kiire ma löö. Näha oli jem. Ma olen kui kuuleks kogu, et ta sammu. Äkki nii paks iga tastu. See siin. Vaadake vasaku, vasaku, äkki ta. Äkki ta. Siin pole käis mingi müts. Ei, mef 0. Martin, siin taas on 0,5 kraadi. Siin on 0,8. Miinus 0,1 oli, miinus. Miinus 1,5. Jääb seda friisi. Jep, see on friisi. Okei, teisime siis see, et friisi. Kange tuli kustu. Ootame siin. Kuus kinni. Kuusid või? Praegu on siin kohas see miinus 3. Siin koridori on äkki, mis miinus 3. Äkki see on koridori, ma ei tea. Vaatab, kui sinne keeskab siis sekki jäänud. Fuck.
okei, että mukku yksin sinne. Martin klikkis.
Ma olin see nüüd... tehtiga. Ootake mind, kes ütles käppa jäi? Jah. Ma mängi see kaisu karu kuna. Kriis või Banshee? Christopher Garcia, show us your show. All Lexus tuli põlema, köögis. Võiks mingi tšin või keegi sõge. Teiste võreid töö bändši. Aga kui ta... kui ta tuleb, siis on... Spiritbox või EMF5 on vist on ju. EMF ei võta midagi, see on mäks kahe põhul. Jah, see oli kahe põhul. Siin on see rist, millest tõlust üle kündis viis kord. Vaimu, et surma ei saa, siis ma nagu nii mis jäniti, kes surma. Marti Järgur, pane toa uks hiti. Tead, see koostas just sai, et on nagu võibolla mänsi jõu. Ne, või ei julge siit teha. Breit ja tavaliselt on agressiivis. Marti, neitab torni kõtsi. Aga siin on ainult kõige, kes peaks saama nagu
valesti. Jep, ma tulen maja lähedale ja juba tuled on kustus. Mis tarkti mitel? Ennem oli kolm. Tulge veel keegi sinna ja vaadake, et see on võibolla nüüd see on väljas. Okei, okay, nüüd see oli väljas. Ma seda kuulsin tuli. Mina palju nukse. Activity 9. Activity 9. 9 activity. Minu kõige väiksem sõnit on. Kas see teed nii? Meil vist pole tablette ka enam. Nii, mis me teeme? Ma arvan, et ainuke võim on see, et kõik läheb spiritboxiga. Rääkima. Jääks ju? Vabatahtlik on. Okei, jääks on vabatahtlik. Tema läheb. Oli kaal. Easy 2 sotim.